Johnson, can you explain what is this? Can you explain what is this? This is a WPC door frame. This is used for windows and doors. When you make new houses, you can make windows and you can make door frames. You can make you can use for doors. Anything you can replace wood and plywood. We have all the material available. Floresta WPC, endless life. This we are doing gravity test. This is 35 kg. This is 40 kg stone. The hanging capacity. This is also 35 kg. This is also 35 to 40 kilogram weight. It's hanging in a single screw, but it will not fall. Single hinges, it will not fall. These are the best certificates issued by Sri Ram Institute for Industrial Research. Lifetime guarantee. ഇതെല്ലാം കംപ്ലീറ്റ് ഷോപ്പിലെത്തിൻ്റെ ഷോപ്പിലെ നമ്പർ എനിക്ക് അറിവ് വാട്സപ്പ് ചെയ്ത് നമ്പർ അയച്ചു ഷോപ്പിൽ വിളിക്കുക എവിടെയാണ് ഇതെല്ലാം കഴിഞ്ഞാൽ അത് വൈകിട്ട് വിളിച്ചു നാളത്തെ റേറ്റ് എന്തായാലും നമ്മൾക്ക് ഇഷ്ടമുള്ള ഡിസൈനിൽ തേക്കാങ്ങനെ തേക്കാം തെക്ക് തേക്കാം മഹാഗണി വേണോ യൂട്ടി വേണോ അതല്ലെങ്കിൽ ഓട്ടോമോട്ടീവ് പെയിൻറ്റ് ചെയ്ത് ഡിസ്പ്ലേ ചെയ്ത്